717 3660 òf 717 3644. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefeter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipos Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipos Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefeter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Bon nochi, bon nochi, bon bini na otro transmishon bibo y direkto for di Stadion di Kralendijk. E narashon ku ta zona te den bo kurason ta presenta bo awe gran partido. Awe djabièrnè si bo nunka bini bai taki bo mester ta den Stadion di Rincon. Ken ta hunga? Naturalmente e ekipo di Noord Saliña, SV Estrellas. E indjannan ta prepara pa topa e buchanan di Antriol, SV Uruguay. Awe nochi otro tremendo partido di kaya seis ora. SV Uruguay ta topa SV Estrellas awe nochi den un gran partido. Naturalmente den kaya seis kada un partido ta un riba su mes y kada un e puntonan ta tin mas balor ku nunka. Koe ta manera diamante awor aki den temporada aki. Nos ta bai mesora tambe pa e alineashon di e parti di ambos ekipo awe. Nos ta bai mesora pa e ekipo di SV Uruguay. E ekipo di SV Uruguay ta sali awe nochi ku Kendrick Balouchi den gol. Nos ta sigui mesora ku e siguiente nòmbernan, Miguel Angel Valenzuela, Miki, Jesse van Bourgogne, Juan Mendoza, Luigi Christian atraves e kapitan, Jervel Clara, Jernet Clara, Nino de Leeuw, Cesar Altamirano, Rowensley Findanki i Guy van de Vaart. Riba banki awe Uruguay ta tin e siguiente suplentenan, Raymond Nicolaas, Jason Brent, Milan Blanken, Gregorio Abrahams, Efrain Soto i Pedro Dori. Nan ta wòrdu dirigí awenochi pa Randel Bernabela, team manager Emery Martha i sport masseur awe ta Joendrick Balochi. Nos ta sigui pa ekipo di Noord Saliña, ekipo di Estrellas. Ekipo di Estrellas ta kuminsá awe nochi ku Rigel Molina den gol. Nan ta kuminsá mesora ku e siguiente nòmbernan ta Bake Charles, nan ta sigui pa Emir Flores, Jairo Sterling, Adri Cerberi, Nigel Coffey, Gabriel Tata Alberto, Javier Marta, Myron Cerberi, D'Angelo Panchek Damascus, Kevinson Cicilia. Esei ta e prome ku nan kuminsá i nan ta sin e siguiente suplentenan. Awenochi ta Jean Gary Destin, Randel Alberto, Rigel Jansen, Rigel Jansen, John Moneda Salgado i Emiliano Teodora. Nan ta wòrdu dirigí awe tambe komo nan head coach awe Robert Obi Winklaar, team manager Sigrel Burnett i naturalmente manera un klabo manera un bolo bo tin nan sport masseur manera semper Sharlon Melan. Esaki ta ambos ekipo awe nochi ku tin e ku ta bai dirigí e partido. Nos tin tambe e kuerpo tékniko di rèfri ku lo hiba e partido awe nochi. Nos tin ku e rèfri prinsipal awe nochi ta Cassius Coffie. E ta wòrdu asistí na liña pa Geoffrey Angela, Franson Melan i e fourth official awe nochi ta Benjamin Henriquez. Tur kos ta prepará pa ambos ekipo bin awe. Nos tin ku bisa ku Uruguay tin dos wega hunga. Dos wega perdí, nan a pèrdè kontra ekipo di Real, nan a pèrdè kontra ekipo di Vitesse i Estrellas tin dos wega hungá, un ganá, un pèrdí, di kua nan a gana kontra di SV Vespo i nan a pèrdè kontra di SV Vitesse, si mi no tin herá. Esaki ta klòp tòg, Sirel? Gana Vespo, perde Vitesse. Tina. Yes, klopt. Nos ta prepara awe pa duna bo un gran partido. Mi ta bisa bo awe mi ke invita bo. Si ta djabier anochi bo tin nada di hasi, join, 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 join. Otro kos mas sumamente importante, si bo ta skuchando, si bo ta mirando kon ku bai bin, hasi mi un fabor, share, share. Ami ta gradisí bo semper. Share, dikon ora bo ta agrandesé nos ta engrandesé e futbòl en kompleto. Laga nos laga nos transmishon djawe nochi bai rònt mundu pa asina ki rònt mundu pa gosa di e futbòl akinan di Boneiru i asina ki nos por sigui akohí mas i mas fanátiko rònt i rònt mundu. Nos tur sa ku e futbòl di Boneiru ta tan gustá. Oscar manda dam un saludo pa Renny Winklaar, un saludo pa Patrick Mariana ku semper ta traha kinan ku bon trabou duru, un saludo pa Gina Chirino, Gina Chirino bai komprende ku abo ta duna entrevista entrevista tambe, anto e kos a bai bon. Ke bai nos tur tei awe nochi prepara atrobe e crew di semper pa asina ku duna abo otro transmishon i otro wega kampion. Ok, un saludo tambe pa e na Tera Coraya nan. Bo sa nan tongando bon kuné. Bo sa kon yama koi? Kiko Baster. Um, uh, Kiko Kiko Discon. No, no, wak. Jumiro, si bo bin ku ko papi ko si bisa un di Baster, bo bin ku tres espada, ruman. Bin ku ko. Ah, un di banana, dus tin kopi oro tambe, no? Conchi grandi. Ah, conchi grandi. Ah, Janiro, Janiro pia, bo tambe donga bon kuné? Sea no, bo donga mas bon ku bo donga kuné. Ai ai ai! Un saludos pa tur nos oyentenan rònt mundo. Para ke tur hermano? Nos te un saludo pa mi hendenan aya na Aruba, Kòrsou, Hulanda. E transmishon aki ta yega rònt mundo. To mas bo share awe mi ta bisa bo mas leu nos ta yega den e parti di e transmishon aki. Sigur sigur. Anto nos ta bisa bo Jomiro ta den training pa ku refri paso e ta bisa mi proximo campeonato conta cune riba veld atrobe. Anto mi ta kere naturalmente cada un refri ku nos ta haña cerca ta un bon bini. Nos ta prepara e refri principal djawe nochi Cassius Coffie preparando pa e wega cuminsa. Ambos equipo preparando aquí, ambos equipo notificando. Y pitazo, wega ta cuminsa, bala ta cuminsa drai. De parte defensivo di Luigi pa Jesse. Jesse buscando aquí pase pa Juan. Juan perdiendo bala aquí con Sterling. Bala que ta sali na banda, birando saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Bala kubrí pa Findanki. Bala largu. Jan akinan ta era. Bala dominá pa Nino de Leeuw. Tokecito bek pa Guy van der Vaart. Guy ketu bai. Ke bala den su poder. Buskando kinan Miki. Miki bala kòrtiku kita pa Kevinson. Kevinson kinan bala pa Cesar. Cesar ta tarda un tiki. Bala ku nan saka Pampu. Pampu rodiendo bala kinan ku Kevinson. Kevinson bala pa Cesar. Cesar kenendo ke bala den su poder, hisando kara wak, hayando kinan Guy van der Vaart, Guy van der Vaart toke pa sini kinan pa Pampu, Pampu buskando kinan Bencho meimei tereno, un toke bek nechi, Pampu buskando na banda, no, kinan bala domina pa Tata Alberto, bala era sini pa Findanki, un toke un nechi sini ki buskando Cerberi, Cerberi botando kinan Sterling na kareda, tin ku krusa, e ta krusa tambe, Cesar ta era, kinan otro Panchek, Panchek ta kap, Bala kinan, Findanki ta weg. E bala ku ta kai kinan seka Emir. Emir kambiando e bala di un banda pa otro. Kinan ya no Marta. Marta kompletamente su so. Buskando kinan Cesar ta defendé. Ta bai bek pa Adri Severi buskando un dos. Bala kita kinan pa Cesar Altamirano. Cesar Altamirano ke bala den su poder ta ta bira. E ta sali for di dje. Buskando kinan na banda. Ya no Miki. No, bala ku ta sali na banda na fabor di e ekipo di SV Estrellas. E ta saka e bala mesora. E wega ta sigui. No, no, no ta konta. Si el a saké ta bala na su fabor. I kon wega un sigui? Ok, aki nan tin ku saké bala di nobo atrobe. Bala saca mesora kinan, bala saca ta Angelo Damascus, bala kita pa Cesar Altamirano, bonita bonita buscando kinan, bala largo, no, intercepta pa Adri Cerveri, Adri buscando un a dos dilanti, buscando Nigel Coffey, un dos toke, pa nick pa Marta, Marta canando, buscando, bala saca Jesse, Jesse ta rechasa, bala saca Altamirano, Altamirano kinan, bala den pia, buscando kinan Mickey, Mickey pa Pampu, Pampu na careda, buscando kinan Bencho, Bencho ta perde bala, bala kinan Nigel Coffey ta saca bala na banda, birando saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Bala saca mesora buscando kinan cabes di Jurnet Clara. Bala di kop, weg de bala kinan pa Nigel, haltu, haltu. Kaminda kinan ta drenta Luigi, Luigi ta kop, Cerberi ta kop. Bala kinan seca, but cambia un bala di banda di Tata Alberto buscando Marta. Marta corriendo kinan cu Altamirano, Altamirano. Bala ki ta saka na banda, birando saki di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. Sake di banda ta bai kompri pa Kevin Kevinson. Kevinson ta sake bala, bala kinan. Den bres bala ta sali na banda birando un sake di banda, otro sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Abo ku ta skucha nos wega kabi kuminsá, nos ta sero sero ainda, dos bala riba vèlt. Casius Coffee ta pita pa para e hungada. Kevinson Cecilia buskando kina Myron Silveri, bala ku ta bin bèk. Nèchi asina kina dominá pa Kevinson, buskando kina Marta, un tokansito, bala meimei dominá kon pecho pa Juan. Juan, wèg, altu, largu. Bala ku ta di kopa kinan, Nino, huntu ku Emir, Pampo ku ta pasa na kareda super speed, bayendo kinan aden, buskando, e tin Guy van der Vaart, e tin ku kap, e ta buska Nino de Leeuw, Nino de Leeuw ke bala, krusando, bala muchu poko, bala kinan kita fasilmente pa Adri Silveri, Adri ta bai bek pa su portero, portero na banda, buskando kinan Gerling, Sterling, Sterling Pa Tata Alberto, bek pa Sterling y bala largo akinan buscando pa buscando D'Angelo Damascus. D'Angelo Damascus Panchek buscando nechi un dos akinan cu Cerveri. Bala akinan Jesse, no. Cerveri ta keda ke bala den su pia. Ketu bay Cerveri. Myron buscando na banda. Nechi bala crusa asina akinan pa Kevinson por cana drenta. Kevinson, bala asina akinan un pase cu no ta ta bon intentiona. Akinan Altamirano ta pasa e bala. Bala kasba di un banda pa otro pa Tata Alberto. Tata Alberto ku chèns pa krusa. E ta tarda kinan fin danki. Fin danki ta yega. I e bala ta bai promé promé tiro di skina ku nos tin akinan ta pa ekipo di Estrella awenochi. Kòrda share, kòrda yega kinan den stadion akinan na Antonio Trinidad na Rincon. Wega di futbòl Kaya 6, SV Uruguay kontra SV Estrellas. Bala ta krusa. Keeper ta sali. Balochi, bala kòrtiku kinan pa Findanki. Findanki di Sakarawak, buskando kinan Yando Jesse. Jesse, buskando kinan ya Guy van der Vaart, buskando kinan Juan na liña. Juan ta bin, Juan tin ku krusa, Juan ke bata bai. I ta sakia bala na banda kinan ta Sterling. Bala ta bira un sakia di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Hace bala no sin Jesse. Jesse sacando e bala kinan pa Guy. Guy van der Vaart poniendo pa Jesse. Bala kita limpi limpi kinan pa Tata Alberto. Tata eh, ta wordo di strop kinan pa Juan. Y ta bira un tiro liber na favor di equipo di SV Estrellas. Tras de bala nos tin Bake Charles. Bake. Bala que ta sali malo que nan sali na banda. Tiene un saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Bala saca akinan, busca akinan Bencho, bala perdi, Jesse. Bala ketu bai den tereno. Largo. No, ta bin un tiro liber akinan. Ora ta buta tiro liber riba, si mi no tin era, ta Nigel. Nigel Coffee mes tras de bala. Bala kinan pa Adri Silveri. Adri buscando Nechi kinan pa otro Silveri. Silveri, Nechi un dos toke pa cu Adri. Adri ta bay cruza kinan. Bala domina pa Panchek Damascus. Bala kinan seca Myron Silveri. Myron ta cana cune. Buscando kinan perdiendo e bala kinan cu Mickey. Mickey buscando kinan Nino pero bala kinan corta kita pa Bake Charles. Bala bay pa su portero. Ta Rigel Melina. Rigel buscando kinan Sterling. Sterling buscando na banda kinan Tata Alberto. Ta perde bala kinan cu Juan. Juan ta saca e bala na banda y ta bira un saque di banda na favor di equipo di SV Estrellas. Jan Silveri, bala kinan kita pa Luigi. Jan ta kop mesora. Domina kinan pa pa Miki. Bencho, kitando dos fo'i su curpa. Tin cu laga e bala bay. Bencho ketu bay cu e bala den su pia. Ketu bay Bencho cu e bala den su pia. Juan ta bin. Juan ta cruza. No, no ta de, hè? Akinan Bencho ta derumba akinan. Un hungador di Estrellas, ku ta Emir, i ta sali naturalmente un tiro liber for di esaki na fabor di ekipo di Estrellas. Tras de bala. Big Charles. Bala nechi buta. Myron. Luigi ta corta. Nan cu Luigi cu Panchek ta drenta un tiki duro riba otro einan. Bala cu ta sali na banda birando saki di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Saca pa Jesse buscando kinan Miki tras Miki meimei di tereno. Miki cambiando e bala di un banda pa otro hayando kinan Cesar. Cesar buscando kinan meimei tereno ta haña Pampu. Botando Pampu na careda. Pampu kinan con Gadoso dilanti. E ta bay capa kinan nechi kita pa Cavenson. Pampu ke ta bay ke bala den su poder. Bala bek pa Cesar. Cesar pa Miki. Miki buscando, hayando kinan Pampu. Pampu ta kita bay laga un, trai su lomba ketu bay nan ta derumb'é, ta bira un tiro liber na su fabor. Tras de bala, nos ta bay tin Jervel Bencho Clara. Un tiro liber. E tiro liber ta bin cruza akinan, bala corta pa Bake Charles. Bencho ta haña oportunidad, e ta tira, no, esaki ta un cos straño aki. Bala ta keda den su poder si. Bencho ketu bai, ketu bai, mandando dos bai compra tres sin sen, akinan si nan ta strop e Mickey ta drenta, Mickey ke bala den su poder, buscando cos pa otro kinan, perdiendo e bala cu Nigel Coffee. Nigel ke bala den su poder, ta bai back pa Bake, Bake ke bala kinan, bala kinan pa Damascus, Damascus ta bin, bala kita nechi nechi. Akinan tin un tiro liber na fabor di ekipo di SV Estrellas. Ora ku Cesar ta derumba pa check Damascus. Bala saka misora pa Amir. Amir ta kap. Kinan ta hinkando pia Guy van der Vaart koriendo kinan ku Big Charles. Big Charles ta tene bala den, bala largo buskando kinan un dos. Juan ta Nechi ki ta hasi nan pa Nigel Coffey, buskando na banda. Juan ta dominá, buskando ki na Miki. Miki na banda, hañando ki nan Guy van der Vaart. Guy van der Vaart ta bai krusa, bala ki nan den Nigel Coffey. Bala ki nan seka Miki. Miki krusando e bala di un banda pa otro, buskando ki nan Nechi di kopa ki nan pa Kevinson. Hañando ki nan Marta. Marta ku oportunidat di kana subi riba e teritorio di e ekipo di Uruguay. E ta hasi esaki tambe. Marta perdiendo bala ki nan ku Cesar Altamirano. Cesar ta kap bai meimei, buskando un ado pa move. Cesar ketu bai kinan buskando Bencho, Bencho bek pa Cesar, Cesar na banda. Cesar ta perde bala meimei tereno. Akinan oportunidad pa e ekipo di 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 Estrellas ku ta eigenlijk al in kuater kontra kuater ku oportunidad pa hasi e Luigi na kareda, Kendrick. Akinan Kendrick ta ta por bon dilanta su ekipo for e soño akinan. Pe fout na komete. Bala na banda kinan pa Kevinson ta kopi. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Miki sakando e bala kinan pa Nino de Leeuw. Nan ta ranke, e berdad. Akinan ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Tras de bala nos tin Jurvel Clara. Bala cruzada drentando den 16. Bala kinan. Ki kopa Nino. Bala kinan ku Van der Vaart pa kwe. Esaki ta yu. Bala kinan ku ta kai back seka. Jurvel Clara tin ku krusa, e ta kit buska mo di bai laga un, e ta perde bala kinan pa ku Marta. Marta buskando kinan Damascus. Damascus ta perde bala ku Altamirano, buskando kinan Miki. Miki ta bin, perdiendo e bala kinan ku Kevinson, pero e bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Buskando kinan Guy van der Vaart. Guy ta na kareda, Guy tin ku krusa, e ta krusa, bala largu, altu, buskando Juan, Juan ta laga e bala pasa bai. Juan no por yega e bala bek. No, e bala ta ketu bai den tereno kinan. Bala pa Adri Silberi. Adri trankilidat pa Myron Silberi. Myron Silberi buskando na banda. Bala ku ta kai seka Sterling tambe. Sterling no por domina e bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka mesora pa Findanki. Domina kinan pa Pampo. Pampo meimei dos hungadó. Y ta tin un beetje gevaarlijk spel akinan. A pesar ku Pampo no a wordo di tackle. Referee disidí di opta tòg pa fluit esaki. Di brando tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Nos tin Miki tras e bala. Miki ta kore, bala largu haltu, bunita. Ai, ai, ai! Ai, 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 tremendo! Juan ku tempo pa tira! Bala! E bala! E bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den gol! Juan Mendoza ta manda Raigel Molina bai piki bala trai net akinan. I wega ta un pa sero pa medio di gol di Juan Mendoza. Gol marká na eksaktamente Nos ta den transmishon. Bala sa kamisora pa Nigel Coffey. Nigel buskando kinan a Tata Alberto. Tata pa Sterling. Gol marká na di 14 minuut pa Juan Mendoza. Nos tin Jesse. Jesse buskando kinan mei trena yando Pampu. Jonet Clara. Jonet perdiendo bala kinan ku Emir. Emir ke bala ketu bai den su poder buskando kinan Adri Silveri, Adri Silveri ku bala den pechu. Bala kinan buta mesora na banda. Tata Alberto na kareda, sigui pa Findanki. Tata Alberto ta kap tene bala den su pia buskando kinan Myron Silveri. Myron ta hisa kara wak buskando e ta buska modo di bai laga yase kinan Myron na kareda. Myron ketu bai ke bala den su poder i wèg de bala kinan di Cesar Altamirano butando kinan na kareda. Cesar pero Sterling, Sterling ta sigura e bala ora e bala ta sali na banda, mirando un sake di banda. Si, un pisha trai lomba kinan di Juan. E ta bira un tiro liber na favor di ekipo di Estrellas. Tras de bala botin Big Charles buscando largo. Di kop pa Findanki. Findanki añando Juan. Juan pa Miki. Miki buscando kinan bala trankil pa no por logra yega e parti nan. Y bala kinan ta sali. Keeper ta sali. Akinan un hungada sumamente peligroso y por a sali favorabel pa ekipo di Estrellas. Cesar buscando meimei kinan ta hallando Bencho. Bencho butando kinan na careda. Nino, Nino, Nino kinan tin pan punto cune. Nino ta buta na careda butando kinan facilmente. Rigel Molina ta sali segura su puesto. Bala kinan di copa Tata Alberto. Bala cu ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Wega ta un pa sero pa ekipo di Uruguay. Gol marká na 14 minuut pa Juan Mendoza. Bala saka kinan pa Findanki. Bala altu. Buskando kinan Guy van der Vaart. Guy ta domina. Bencho. Bencho. Mei dos hungador ta sali kinan Guy. Guy buskando na banda kinan. Pero facilmente bala ku Rachel pa kubri. Rachel ta parte kubri esaki skupia. Tene bala wou. Usando cara na banda ki na ta haña Kevinson. Kevinson ta haña chance di dribble, subi, buscando, perdiendo e bala kinan cu Miki. Miki cu Pampu, buscando kinan Nino. Nino buscando kinan Guy van der Vaart. Guy van der Vaart tin cu cruza. E ta cruza, cortico, y weg de bala kinan di Big Charles. Bala cu ta cay cerca Cesar Altamirano. Cesar Altamirano ta bota abao. Mucho na banda. No, bala cu ta dal den pia di Marta. Mira aki, ta bira un saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Bala saca akinan pa Cesar. Domina pa Guy van der Vaart. Guy van der Vaart buscando einan pampo. No ta logra. Nigel Coffey mesora akinan. Buscando Damascus. Damascus un dos. Nechi buta akinan. Damascus na careda. Hunto cu Findanki. Findanki ta dale culpa. Damascus ketu bay na careda. Damascus ta libel. Findanki. Damascus tin bala den su poder. Damascus ta kap bin bek pa Myron Siberi. Myron Siberi te na Marta. Jesse ta drenta i ta dal Cesar ku bala den kabes. Bala ku ta sigui nan kai sega Miki. Miki ta wèg de bala dilanti. Aki nan tres hungadó di Uruguay den posishon delantá. Ni un. Un, dos, tres. Bala sega Raigel Molina. Buskando asina nan na parti su defensa eskerda manera nos ta bisa Kevinson. Kevinson buskando kinan Marta. Marta, un pusha un ranka ta pone un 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 infraccion comete akinan riba Jornet Pampu Clara. Tras e bala nos tin Miki. Miki, un bala cruza mei mei kinan Big Charles a domina, no domina, Guy van der Vaart cu un tiro! Na banda! E, e sonido di e tiro ta ta mas peligroso que e tiro mes. Bala saca mesora na banda pa Sterling. Sterling cu oportunidad pa cana subi ta hisa Karawak. Añando kinan. Si un pushada de lomba kinan. Sigur sigur kinan di Findanki riba Myron Silveri. Y ta bira un tiro liber na favor di equipo di SV Estrellas. Bala pa Sterling, cruza meimei tereno. Rechasa pa Miki. Bala seca Clara. Clara ta kap bin abou, tene bala na pia. Buscando kinan. Keto bai. Butando na banda, buscando kinan Nino. Ala saca kinan den parti Emir buscando kinan Kevinson. Kevinson largo. Luigi ta corta y ta saca bala na banda birando saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Bala saca kinan kita pa Cesar, limpi limpi. Buscando kinan hayando Guy van der Vaart. Guy van der Vaart ta kereda hunto cu Emir. Emir ta facilmente ta kita e bala for di Guy. E bala ta sali na banda birando saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Bala di kopa kinan pa Emir. Bala saca Adri Silveri. Adri Silveri, bala perdi kinan buscando Nino. Nino, Sterling. Bala na laira, kop hunto cu Miki. Un si, akinan Miki comete un falta riba Sterling. Bala buscando kinan cerca Nigel Coffee. Nigel Coffee cu bunita pase kinan pa Myron Siberi. Myron Siberi ta en chance kap. Buscando na laira. Hayando kinan tambe Damascus. Marta cu oportunidad. Marca ta busca modo di bay laga y e portero ta sali. Y un tiro di Kiko? Esta taba posicion adelanta un rato prome. Luigi tras e bala. Bala di kopa kinan pa Guy van der Vaart. Nino su so. No. Nino no su so pasobra e ta den posishon adelantá riba e kòpbal di Guy van der Vaart. Tras e bala nos tin Adri Silveri. Adri bala strak. Muchu strak. Bala ku ta sali in de banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka kinan domina pa Pampu. I ta bira un ens bala kinan. Na Pampu ta kai sinta. E ta sali na banda kinan un ratu. Bala kinan bunita bala buta pa Emir, bala ta bai laira, Luigi ta kop. Cesar, Cesar kinan ku Marta, Cesar ta kop, bala ku ta kai kinan seka Kevinson. Kevinson persegui pa Miki. Bala ku ta sali pafó, pero no saki di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala kinan domina kon pechu. Saka mesora kinan pa Marta. Tras e bala nos tin Jorva Clara, bala largo, domina kinan pa Nino. Nino buscando meimei tereno hayando Jesse. Jesse na banda. Bala kinan mucho duro pa Juan. Juan ta corre yega. No, Juan no por yega. Bala kinan cortico. Jesse ta puxado de loma kinan, pero bala ta sali na banda birando e. Ke ta un tiro liber of un saque di banda. Saque di banda na favor di equipo di SV Estrellas. Bala sa kami sorry kinan pa Myron Seberi. Na Juan. Ta saque bala di bira otro bala. Saque di banda na favor di equipo di SV Estrellas. Bala largo. Adri ta bai kop. Guy van der Vaart ta yega kop riba dje. Mesora Tata Alberto ta kop bek. Bala seka Sterling. Sterling ta buta. Bala kinan seka Adri Silberi. Ketu bai pa Adri Silberi ke bala den su pia. Nan ta mishi ku su enkel i mesora e refri ta fluit. Tiro liber na fabor di ekipo di SV Estrellas. Es ora kinan un water break. Esaki ta algo mirando ke calor, e inmenso calor ku nos ta sufriendo kinan di dje na Boneiru. Ta pone ku nos tin un water break. Ha? Na 25 minuut exacto. Es un pregunta na mi tin Gina, mi tin Patrick. E water break. Esaki despues ku calor a bin, boso a mesa opta pa implementa esaki. Kon esaki a bin? No por dal un tiki awa fresca anto pa no por sigui e partido. Sí, wanneer bo ta bisa pastor Patrick, no ta solamente e calor, pero e humedad, mi sa cu ta bisa cu ta humedad, bo tin cu yama e humanidad, no, humanidad tampoco, humedad, en ieder geval ende no ta comprende kico nos, ende no ta comprende kico nos ke ben. E airo, ora bo hala rosea den koe honda manera ta damp cayente bo ta hala den bo curpa saca afo bek. Despensa e palabranan mensen. Nos ta hasi nos best. Pero e kos mas importante ta ku den e kalor ku ta hasi aki, e damp di kayente ku tin, na momento ku e hungadónan yega den warm up nan ta bisa tin un damp kayente ta sali for di riba e vèlt. Pero bèrdat bèrdat e solo e temporadanan aki ta un tiki mas. Mi ta bisa ta ken su falta homber, ta ken tin e pikánan ku ta pone ku solo ta kima mas ku nunka akinan. Kòrda share. Kòrda share e transmishon asina aki. Bala largu. Bunita bala. Aki nan Pampo ta rechasá. Bala pa Aki nan Pampo ketu bai ke bala den su pia. Buskando aki nan Nino. Nino ta dominá. Trankil. Nino ke bala ketu bai den su poder. Nino ta hisa kara wak. Wak ku ta Guy van der Vaart. Guy van der Vaart ku nèchi bunita un dos pa Nino. Nino tin ku hisa. Nino ta krusa. Bencho ta bin. E ta dominá. Bala ku no ta yega muchu leu. Meimei tereno Nigel Coffey ta e chèns i oportunidat kanda Minky bai kumpra pan sin sèn pasa e bala mesora kinan pasora pa Marta na kareda Marta Marta na kareda kita kinan bala nèchi sin pa Cesar Altamirano Cesar buskando kinan Guy van der Vaart Guy van der Vaart ta kap bai laga Kevinson Cecilia kinan Guy van der Vaart ku oportunidat e ta hisa Karawak e ta krusa i wèg da bal kinan pa Big Charles mesora kinan ya ta subi lombi nina aki i rèfri ta fluit mesora. Tiro liber na favor di equipo di SV Estrellas. Tras de, tras de bala ta Big Charles. Big Charles cambiando e bala di un banda pa otro. Ayando kinan Sterling. Sterling buscando mesora na banda ya Tata Alberto. Tata butando na linea kinan na careda. Findanki ta corta. Bala cu ta sali da banda bira no saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Bala sa cabe sora kinan bala domina pa Cerberi. Cerberi buscando kinan otro Cerberi. Adri. Adri con tiro. Nos tur sa cu Adri tin un par di fusil den pia no para ketu. E wega. E wega ta un pa sero pa ekipo di SV Uruguay y asi bo ta scuchando gol marca na di diescuater minuut pa Juan Mendoza. Esey ta e unico diferencia te ainda. Nos ta hungando bintinuebe minuut exacto. Inclusief naturalmente un water break mei mei. Ala largu, buscando ekinan Pampu, Pampu ta domina cu pechu. Mesora ta bin Kevinson riba dje kitando e bala limpi limpi for di Pampu. Pampu na careda, bala ekinan corta pa pan check Damascus. Pan check cu e bala, no, weg de bala ekinan pa Cesar, Cesar buscando kinan Adri, Adri kinan cu Marta, Marta ta domina, Marta ta bute bala abou, tende bala kinan den su pia, buscando kinan Nigel Coffey, Nigel Coffey cambiando e bala di mano pa otro buscando Sterling, Sterling bin bek mei mei pa Yang, Yang ta domina bunita y ta bira bay laga, Yang butando kinan Alberto, Alberto y weg de bala kinan di Luigi, Luigi ta manda e bala asina kinan segun mi cu e bay cay te banda di Washington slag bay ney. Bala sa kame sora. Serberi. Myron ta kap. E referee di skina ta mira kinan un infraccion. Linesman. Tem yo referee di skina yo. Referee di banda. Linesman. Y tras de bala. Nos tin Myron Siliveri cu sigur sigur Tambe tin su fusilnan di pia, pero e biaha ke ta bai krusa. Bala krusa abou! Bala ku ta lora den tur hende, e bala ku ta bai Marta ta toka esaki fasilmente aden. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! E bala ta den gol! Gol Multipost Toshiba! Gol marká pa Marta. Na di 31 minuut, Estrella ku ta korta ventaha ta hasi wega un empate, unu pa unu. E wega kuminsá bek. Despues ku Marta no ta pordoná riba e pase di Myron Siberi. Ala mesora seka Miki. Miki buskando Cesar. Cesar dominá kinan ku pa Guy van der Vaart. Guy van der Vaart ta kap. Isa Karawak botando bala pa Cesar. Cesar pa Miki. No, bala kòrtá kinan mesora. Myron Siberi ta bin. Luigi te singa pa Panchek. Luigi ta buskando kinan Cesar. Cesar ta dominá i bala esnan saka na banda pa medio di Marta. Bala saka mesora Papu. Pampu. Pampu ku bala su dilanti. Defendé kinan pa Kevinson. Bailando ku andando un bai kumpra pan si semper. No ta derumbe. E bala ta para mesora. E ta bira un sake di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka akinan. E ta bira un tiro liber. Ora Kevinson ta comete un uh, infraccion. Riba Chernet Clara. Y tras de bala, aki tiro liber nos tin. Tras de bala, nos tin uh, Jervel. Bencho Clara, bala cruzá akinan. Di Copa Adri Silveri. Adri ku ta dominá. Pa Marta. Marta perdiendo bala akinan ku Miki. Miki. Marta sacando bala akinan mesora pa Emir. Emir, bala alto. Cesar akinan. Luigi. Pasa weg de bal haltu. Bala ku Sterling ta dominá. No, Sterling ta purba dominá e bala ta bai afó. I ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Sterling otro bia. Bala kinan seka Nigel. Pero e ta traha kinan un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Wega unu pa unu. Bala largu altu. Luigi ta para kop. Miki ta sigui ke bala. Bencho ta sigui kop. I e bala ta sigui bai akinan pero fasilmente Rigel Molina ta sali dominá. I Rigel sakando e bala akinan pa Adri Sirberi. Adri, bala den pia kinan pa Myron Siberi. Myron buscando kinan botando na careda kinan Nigel Coffee. Y weg de bala kinan pa Findanki. Bala ta sali na banda mirando un sake di banda na favor di ekipo di SV Estrellas. Eche kinan butando sombrero kinan con cruce y weg de bal di Luigi. Emir ta bin. Y Emir tin un tiro basta largo, basta alto y esaki no ta forma peliger. Nos tin un sake di gol akinan. A la mesora kinan seka Juan Mendoza. Juan Mendoza buscando. Pampo ta busca un di bai laga na liña. Pampo ke ta bai ke bala su poder. Dofinde pa Kevinson. Y mesora ta bira kinan. E ta bin un karchi hel. Un karchi hel pa Jurnet Pampu Clara. Nos ta hungando 36 minuut di wega. Wega ta 1-1. Gol marca Uruguay sa di marca na 14 minuut y na 31 di minuut ta pa medio di Juan Mendoza y na di 31 minuut Marta, Javier Marta ta corta e ventaha y asina ki haci wega 1 pa 1. Ala kinan den plan di atake bo tin pa check Damascus buscando kinan Marta. Marta pasando e bala kinan pa Adri Silveri. Adri Silveri poniendo e bala riba su pia derechi. Juan ta intercepta pero bala ta cay cerca Emir. Emir. Emir buscando na banda yando Kevinson. Kevinson ta cruza no. Y bala ki nan a domina cu Bodina pa pa aki nan Guy ta bin. Big Charles bunita ta pasa kita e bala for di Guy van der Vaart. Tras e bala Jan ta bai buta Tata Alberto na kareda. Juan ta pasa kop mei mei i bala ta seka Jesse. Jesse ta kop. Botando e bala pa Juan. Juan botando e bala pa Bencho. Jonet, Bencho ke ta bai? No, perdiendo e bala kinan. Ke ta bai Adi Siberi ke bala? No, ta perde e bala kinan. Jesse, Jesse botando Miki na kareda. Miki. No, nan no tin yu hende. Saki di bala pa Sterling. Bala ku ta bai kai seka Bencho. Bencho ku Stefje, manera nos ta bisa. Buskando Nino. Nino buskando e bala meimei. Akinan tin Juan, tin Pampu. Pampu ke bala. Javier ta siguié na kareda. Pampu. Bala ta sali na banda i ta bira un sake di banda na favor di ekipo di SV Estrellas. Bala kinan pa Emir. Bala alto. Marta ta kop. Bala kinan domina pa Nigel. Nigel botando duro na kareda. Domina ku barika kinan pa Luigi. Juan ta bin. Juan ta kita bala nechi nechi sini kinan. Pero un pase kinan alu pa mesora ta resulta seka Nigel. Sterling botando na kareda kinan Tata Alberto. Tata Alberto den plan di atake pa ekipo di Estrellas. Tata ta no. Pase bala kinan pa Robes. Pa Findanki. Kinan buscando na banda ta Pampu. Pampu back pa, pa, pa Miki. Botando na carrera 1 2. Ala ku ta bai back. Den pari decision. Seka Rigel Molina. Bala kinan seka Kevinson. Kevinson ta dal e bala, sinti bala ta dal den Pampo su pia, ta bira un sake di banda na favor di ekipo di SV Estrellas. Bala kinan seka Marta. Marta ta kabo, ta bek pa Kevinson. Kevinson ta bai buska modo di kambia bala e ta logra tambe yega seka Big Charles. Akinan tin un Akinan tin un pleitamento, un biramento akinan entre Guy van der Vaart ku Kevinson. Bala kinan seka Alberto. Alberto ta bai defende pa Jesse. E bala ta keda den Ente. Akinan. Akinan a Refri ta yama e hungadónan mi skucha aki ta trankilisá e wega. E ta vris e wega un ratu. Esaki ta trese trankilidat. Anto awor e ta bai yama e dos hungadónan ku ta Kevinson Cecilia ku ta anto ku Guy van der Vaart. I ámbos ta haña karchi geel. Esaki ta un bon desishon mi ta kere tambe pa trese kalmo i fria e wega. Sigur sigur. Sí, no, aki nan bo tin, aki nan bo tin ku saka karchi, papa. Ah, pa, na mi parecer la tarde, pasobra esaki un minuut promé tambe. Voor e kos a kuminsá. Sí. Y nos ta sigui mesora, bala kinan saca buscando kinan Guy van der Vaart ta domina. Persegui pa Kevinson Cecilia. Bala kinan mesora saca pa Miki. Bala ta sali na banda birando un saque di banda. Bala saca pa Kevinson. Bala pa Marta. Bala cu ta bay alto. Nigel. Ta kop. Ta kop akinan bala ku fasilmente pa Big Charles. Big Charles ta rementa bala altu. Juan ta kop pa Miki. Miki ta domina. Buskando akinan hañando Nino. Nino de Leeuw. Botando e bala pa Juan. Juan mei mei tereno. Ta haña Bencho. Bencho ta na kareda ku dos hungadó. Mei mei dos hungadó. Tres hungadó. Nan ta nechi asina akinan pa Kevinson. Jesse tambe ta perde bala. Ba pa Guy. Bala ketu bai kinan. Bala ku ta bai pa Pampu. Pampu buskando kinan Miki. Miki ke bala ketu bai den su poder. Miki botando kinan Pampu na kareda. Pampu na kareda tin ku krusa dos tres hungadó dilanti gol. Pampu ta krusa e bala ta bini no! No por logra yega na nada. Bala ketu bai abou. Nan ta derumba i nan ta bisa nada un pasa. Akinan ekipo di Uruguay ta pidi un penalty. Aki nan no sa sigur mi ta bin un En ieder geval ta bai bin un cambio, laga nos concentra riba esey. E cambio. Ta bai tin un cambio. Ora cu Guy van der Vaart ta baha y ta subi na su lugar Efrain Soto. Bala sa kami sora kinan bala pa Kevinson Cecilia. Kevinson Cecilia buskando kinan Marta. Marta ku ta haña chèns di dominá ku Pampo si dilanti. E ta kaba riba su pia drechi. Marta ta bai bèk serka Rigel Molina su portero. Bala kinan ku ta krusa di un banda pa otro. Akinan Sterling. Sterling krusa na e bala meimei. Kinan Jesse. I akinan ta bira un sake di banda. Sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka akinan. Domina pa ku pechu. E portero ta pari wega. Bala saka mesora kinan. Bala kinan seka Myron Siberi. Myron Siberi den plan di atake. Un dos bala net un tiki mucho largo foi su kurpa. Palo seka Pampo. Pampo buskando un dos. Perdiendo e bala kinan seka Adri Siberi. Adri Siberi buskando e bala na banda. Ahí anda Tata Alberto. Tata Alberto un dos ku Myron Siberi na kabes. Tata Alberto na kareda sigui pa Findanki. Findanki ta yega e bala prome. I tin un push akinan. Tin un tiro libre kinan na favor di ekipo di SV Uruguay. Y nos ta hungando exactamente 45 minuut. Y en tempo reglamentario di prome mitar a yega. Hij tin tres minuut extra. Hij tin tres minuut extra. Esaki ta e dos minuutnan di water break y un minuut mas cu ta bini acerca. Mientras tanto ku nos tin esaki di bala akinan pa Sterling. Akinan ketu bai. Juan, bala akinan pa Sterling, buska akinan pa Myron Siberi. Myron ku Miki, tras e bala ta Bencho, Bencho ku pariendo meimei di dos hungadó. Ketu bai Bencho buskando akinan Nino buskando akinan muchu duru pa Jesse. Bala seka largu mesora. Bala ku ta bula Tata. Bala seka Jesse. Bala kinan seka Nigel. Nigel buskando largu. Luigi. Luigi ta dal e bala kinan Jan Silberi mesora kinan. Bala seka Miki. Miki buskando na banda. Buskando Efraim Soto. Efraim Soto nechi ku tokasito ku ku Pampo. Pampo ta bin Efraim. Efraim ke bala ketu bai buskando kinan pa Emir. Efraim. Efraim ta kap. I Marta ta saka e bala na banda pa trese trankilidat akinan. Efraim pasando meimei di dos hungadó. Efraim ketu bai ke bala den su pia. E ta kap buskando Nino akinan. Nino ke bala den su pia ketu bai. Ketu bai Nino. Defendé akinan pa Big Charles. E bala ku ta bin kòrtiki akinan, Luigi ta dominá. Luigi ketu bai. Luigi ta bai. Luigi ta bai. Akinan. Akinan Luigi ta den un pokito un tiki bruto akinan. Riba segun mi no ta era mi wak ta Kevinson. Kevinson ta keda drumi abou. I mester di asistencia medico. Mientras tanto ke bala ta un sake di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Nos ta wardando akinan. Wega uno uno. Estrellas Kontra e ekipo di Uruguay ku awe nochi gol marká na dieskuater minüt. SV Uruguay ta bai ariba un pa sero, gol marká pa Mendoza. I despues na 31 minüt ta Javier Marta ku ta bin pa empatá wega. Evanson ta sali, danki Dios rek un tiki asina ki bai ta mustra ki ta riba pia. Ta bin mesora un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka pa Efrain. Efraim. Ala ku ta bira un sake di, e ta bira un tiro di skina. E ta bira un tiro di skina. Na fabor di ekipo di SV Uruguay. Tras e bala, ku tin Jervel Clara. E tiro skina ta bai bin. Jervel ta cruza bou. Bala kinan kita pa bala otro bia na laira. Pampo ta bin cruza ta bin e bala e bala e bala e bala e bala e bala ta den gol e bala ta den gol. Pampo Jornet Clara den extra time di di dos mitar. Ta pica pa Uruguay bay dilanti 2-1. No, sorry, den prome mitar, sorry. Danki jo tienta escuchami aki pa corrigi mi, aunque no extra time di di dos mitar. Extra time de prome mitar. Y aki nan 2-1. Net den momento. Extra time. Y nos ta bay asina aki. Nos ta bai asina aki pa un break comercial. Un dis nos ta bek pa di dos mitar di SV Uruguay. Ku SV Estrellas wega 2-1 na favor di ekipo di SV Uruguay. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Nos tiki na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi ti keda aki balen tur e tempo ku tin feliz. Tiki na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi ti keda aki balen tur e tempo ku tin feliz. Mi sa bai party ta prefera chill na cas ku mi shawty. Ni pumbia bon por cross mi. Move correct abo sa bon about it. Sinta ta fustan for mi inta trempan. Mi tin mai dos chocolate lora. Mi nivel nunca mi por rebaja. E lucha ta duro pero un pa entrega. Estoy gaba om esi ko bo mes. Pa cuenti di fit mi di interes. Mi otra no kono mes. Bo ke sa kon nos ta move. Mi place mi tene garantisa. Talento mi tin mi ta practica. Ora ku ta bo chance wa bo probecha. Mi ni cambia mi style asina mi ta. Nos tiki na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi tin keda aki balen tur e tempo ku tin feliz. Si na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi tin keda aki balen tur e tempo ku tin feliz. Tur hende mi tin dor en dor, nos a gema ni sed den parera di fosa. Bo apa bo yega bo kas tu e bor, semper bo obedece bo mayor. Ami nunca sa play un cos ku mi no ta, mi ke keda wak cash biba spectacular. Bo ta un otro flow ku mi brai regular, tin momento mi sa hasi koe bipolar. Mi de laga bo saka mi fei base, ku mi wowo na la for de leu ma wak-e. Ku bo yega tu close mi ta yami ta blase, shusha bibi sa bo ku tabata un place. Nos tiki na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi tin keda aki balen tur e tempo ku tin feliz. Nos tiki na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi tin keda aki balen tur e tempo ku tin feliz. Sabor! Baby, mi ta gusta como wine Soca ti loco hypnotizing Purbar tu manera pa mi yega na bo Un momento so Tabo ti way ku mi ta feel Vibing and whining on the beat Gana di timbo pa mi mes Jisum yamas Pa mi ta kubo Jisum yamas Pa mi tenepo Jisum yamas Boti mi maladicto na mi un chance pa ta kubo Jisum yamas Un momento so Jisum yamas Jisum yamas Na mi un momento take my time eh. Boti mi loco loco on the grind eh. Un rato mas so mi mister si. Sigue con la fiesta, no lo pares. Tabo tin way ku mi ta feel. Vibing and grinding on the beat. I wanna wine with my baby. Djis un bia mas pa mi ta ku bo. Djis un bia mas pa mi tene bo. Djis un bia mas. Bo tin mi maladicto, duna mi un chance pa ta ku bo. Djis un bia mas, un momento so. Djis un bia mas. Djis un bia. No ta nada ki otro hende laga sa. P'esei nan amor mes a fracasa. Djis un chance ma, djis un chance ma. M'a bira fan di bo amor bo tin mi kens ma. You got me crazy baby, for your loving baby. Hey, look how she grinding, she sexy. Look how she grinding, she hot. Ori bai abou, ori bai abou. Bai ba mi Aruba, bai mi Kòrsou, bo ta mi bad bad gyal, bo ta mi bad bad gyal. Bo ke mi bula bai Boneiru, djis un amungal. Ban Boneiru, ban kasunde. Ban Boneiru, ban unde. Ban Boneiru, ban kasunde. Sammy, bo t'ei si. I need you, baby. I want you, baby. Yes. I need you, baby. One more time. One more time. Yeah. Oh, I want you, need you right by my side, boy. One more time. Bo ke sinta, bo ke para, bo ke wape. Bo ke kana bai, pinta chispa mi por wake. Adrenalina keda sube, antobra bon por stop me. Tapa bo penalti, maneta Mbappé. Fo'i trempa i meinta, hak sombreado dal camisa. DJ speed, yei adrenalina. Puntra Joe, bo puntra Zimba. Bisti un sombrero, style kunukero. Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Mami wapa wapa, bo baila ta mata. No tin kuent'i nada, laga nan na banda baba. Ora bo buta tur hende ta atento. Yama brandweer aki bou nan tin kimamentu. E lugá na kandela mi ke mira. Sowieso di move no no go sinta. E koi den movishon mi ta admira. Kos real so nada falsifiká. Bisti un sombrero, style kunukero. Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Sombrero, mi ta bisti sombrero. Style kunukero, style kunukero. Si abo ta lit, mi ta fuego. Bo ke pasa bo, yam'é karpintero. Ta kunuku mi ta bai, pero mi tin mi sombrero. Mi n' ke papia mucho bokito di wapa. Subi e dance floor keda dansa. Ambiente keda dry, te mainta nos ta bai. Bisti un sombrero, style kunukero. Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Mi ta bisti sombrero. Multipos Boneiru. awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su kop. Osa mesora den wega, bala cruza akinan. Den parti FC ta slip akinan. Un slip di Jesse. Akinan Myron tambe ta pasa riba dje. Di dos man, nos tin dos cambio den ekipo di Uruguay. Ta sali Nino de Leeuw y ta drenta ta drenta Pedro Dori. Y Paco Estrellas tambe tin un cambio. E cambio ta John Salgado. John Salgado ta drenta na lugar di Panchek Damascus. Bala que nan domina pa Miki. Miki buscando que nan uh, Efraim, Efraim. Cambiando de bala. Buscando que nan alto, botando Juan na carrera. Juan defende que nan pa Bake. Charles Bake ta saque bala na banda mirando saque di banda. Na favor di equipo di SV Uruguay. Sungande de dos mitar. Wega 2 pa 1 na favor di equipo di SV Uruguay. Sin saque di banda kinan. Saque di banda mesora saca kinan tras de bala ta Bencho. Bencho! E bala! E bala! E bala! E bala! E bala! E bala na den gol! E bala na den gol! E go! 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 Cuenta pa nemiga golazo di Bencho amo ongeveer di 45 meter leu. Den hoeki 90 caminda Rigel Molina no por yega. Awor de único cos cu nos tin cu puntra nos mes esaki lo ta ta un cruce of ta intento di gol mes esaki tabata da. Pero al bij al un bunita gol e nochi di Jervel Bencho Clara. Wega ta bira 3 pa 1. Equipo di SV Uruguay. Bala kinan sega Sterling. Sterling buscando kina Marta. Marta ta domina. Bala ta bai altu. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Estrellas. Si, sorry. Si, ta ta handsbal. Esei mi a mira. Si ta algu, e ta bira handsbal. Ah. E ta bira un tiro liber. Esakinan ta bala ku a dal den man di Javier Marta. Bala saka mesora kinan di Efra. Buskando kinan Miki. Efra kanando subiendo. Efra botando na kareda kinan Juan. Bake Charles ku un bunita sliding. Buskando Marta kinan. Buscando John Salgado. John Salgando poniendo na careda. Kinan pasa corta kinan pa Cesar Herrera. Cesar buscando kinan Pampu. Pampu buscando kinan Bencho. Bencho buscando kinan na banda Juan. Juan, Juan ta pasa e bala. Bala kinan di weg. Y Big Charles ta keda drumi abou. Rigel Molina ta keda saca e bala mesora kinan Luigi. Luigi ta koper mesora ta bin bek kinan wak Big Charles. Soñando mesora Big Charles aki nan hañando tratamento médiko. I nos ta bisa aki nan wega tres pa uno. Gol ta wòrdu promé gol ta wòrdu marká na dieskuater minüt pa medio di Juan Mendoza i banda Uruguay dilanti. I na di 31 minuut Javier Marta ku ta empatá e wega i na di 49 minuut, 49 minuut, kuater minuut extra den extra time ta Pampo, Pampo ku ta Jurnet Clara ta hasi e wega dos pa unu. Nos ta kuminsá e di dos mitar i na di kuantu minuut? E gol ta Jurnet, si Jurvel Bencho Clara t'esun ku ta hiba Uruguay dilanti tres pa unu. Debe bo sa na ki minuut eksakto e di tres gol a wòrdu marká. Big Charles ta sali tene su man na di 47 minuut. Esei ta un tiki straño, no? Bo tin un gol marká na di 49 minuut, i un gol marká na di 47 minuut. Esei ta 4 minuut extra di extra time. Bala sa ta sigui lori kinan den stadion di Kralendijk. Bala kinan seka kap di Nigel. Nigel ku links. Rechaso kinan pa Vindanki. Cesar buscando e toke pero bala intercepta kinan. Bala kinan seca Pedro Dori. Perda pa Bencho buscando kinan Jervel Clara pero bala ta dal den su man. Ora Jernet Clara bala ta dal den su man. Bala largo mesora na cabeza di Luigi. Bala domina kinan kita pa Miki. Limpi. Miki meimei tereno buscando Jervel. Buscando un doce kinan Jervel. Jernet. Y bala ta sali na banda. Weg de bala kinan. Y bira un saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Momentariamente SV Estrellas hungando cu 10 hungador. Pa medio di, no, e hungador subi bek. Bala kinan Bencho. Bencho cruzando e bala kinan bunita. Mendoza ta drenta. No, Sterling ta kita e bala. Sterling ta weg e bala pa fo'i tereno. Ta trece salvacion. Bala saka aki na pa Juan, pa Sterling. E bala ta sali na banda birando saki di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Frame ta saki bala pa Bencho. Bencho ta bin pafó. Ayanda ki na Miki. Miki buskando ki na Findanki. Findanki ta buta bou. Findanki tin ku krusa. Findanki ta krusa. Pampu ku kabesa. Pero na banda, esei no a forma niun klase di peliger pa Rigel Molina. Bala saka mesora. Buskando na banda. Tin un kambio mas sinan. Bala kinan pa Miki. Buskando kinan. Ketu bai na kareda. Pedro Dori buskando kinan. Pasando kinan de bala kinan ta Adric Silveri. Pakinan ki Miki. Pero Adric Silveri ketu bai ke bala den su pia. I biaki buskando un dos Cesar Altamirano ta pasa kita limpi limpi. Bala kinan den kontratake te ekipo di Uruguay. Wak ku nan pasa algu ne. I Bencho ta na kareda. Bencho ta tira na banda. Bala ta Charles. Bara largu. Bala ku ta bula kabes di tur hende i ta sali na banda. Mirando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka akinan, domina pa Pampu. Pero Bencho ta ganando ketu bai den offside einan. Bala ki na misora pa Moneda, Moneda pa Marta. Bala ku ta dal den man di Findanki. Bala ku ta dal den man di Findanki. Tras de bala, nos tin moneda. Moneda con bonita cruce ta sali. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol. E bala ta den gol. Ay, ay, ay. Portero, portero. Portero, portero. Mi no por bisa bo ke ta mira einan. Pero e ta sali bala ta pasa patras di su lomba einan te den gol. Gol ku a wòrdu marká na na 54 minuut i Estrella ta kòrta e vantahe hasi e partido 3-2. I Big Charles ta bolbe sali asina kinan. I e tin un lekshon basta grave kinan na su man manera mi ta mira aki. Bala sega Miki. Miki buskando kinan Pedro Dori. Pedro pa Cesar. Bala di kop pa Emir. Miki ta kop. Bala domina pa Pampu. Pampu bek pa Miki. Miki ta perde bala meimei tereno buscando Myron. Myron poniendo kinan. No. Bala intercepta pa Luigi. Bala largo, alto. E bala ku ta wòrdu saká, bala saká mesora kinan. Bencho ta kitando un fo'i su kurpa. Bencho ke ta bai na kareda. Bencho ku un tiru den kabes di Adri Silveri. Marta ta buska modo di dominá. Marta ta dominá Glim, pero si Nikita kap bai laga un hugadó, e ta ku Miki. Bala ku ta dal bai laira. I mesora refri ta fluit. Pasobra e bala ku Jan haña den kabes ei ta trai kabes. Esaki ta ta basta peligroso. Jan a keda drumi abou un ratu. Nan mira Jan Sirberi bek riba pia. Bisa bo e bala ta shake bo kabes. Sigur sigur. Chance di los dos schroef mes. Ta hopi duro e bala ta bin. Ota cosa si wega kuné rumannan. Bo. No ta ku Jan a kòp e ta bin el a bin bai bira lomba e bala ku e tras di su tras di su kabes. Bala sek Estrellas. Bala largu. Findanki ta kop. Bala kinan ku ta domina pa Marta ku pechu. Marta buskando largu. Serberi. Hayando moneda ku pia. Moneda ku punti pie. Butando na kareda kinan ta Sterling. Sterling tin ku krusa. Ta krusa bunita. I akinan portero ta sali. Bala kinan. Seka Emir. Emir ta perde pela ku Pampu. Pampu ke ta bai ke bala den su pia. Pampu ku Bencho. Bencho ta domina. Teniendo e bala den pia buskando pa Miki. Miki butando na kareda no, akinan di kabes kita pa Kevinson. Bala ku ta sali na banda birando sake di banda. Birando sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Bala saca largo. Bala ku ta bin akinan kai serka Miki. Miki ta kambia bala di un banda pa otro buskando Mendoza. Mendoza ta saka e bala na banda. Mirando sake di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. Bala saka mesora pa Jan. Jan domina pa Miki. Jan ta bira bai laga Miki. E e nan si mester duna Jan e voordeel. E nan si bo tin ku duna Jan e voordeel por refri. Bala largu, buskando Marta. Jesse ta bin i ta sakia bala na banda, birando sakia di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. Bala saka pa Moneda, Moneda ta domina, Sterling ta krusa. Domina con pecho pa Pedro Dori. Aki na Pedro Dori. Pedro Dori ta un karchi geel. Aki nan tin un tiro libre aki nan, sumamente peligroso na fabor di ekipo di Estrellas. Na di 60 minuut e karchi geel ta kai pa Pedro Dori. Tras de bala. Nos tin pe tiro libre kinan dos hungador sumamente peligroso. Bo tin Moneda Salgado. Bo tin Adri Silberi. Moneda ke cruce den curva. Adri Silberi ke cayonnan ke ta tira. E portero ta traha con barrera di 5 ta barrera di 6. Barrera di 5. Mientras tanto ku mi ta kere ku ta Jan Sirberi. Mientras tanto su pia na ta templa kinan e ta bai tras e bala. Jan Sirberi tambe ku su cayonazo. Bala bou. Bala seka Bencho. Bencho ta pura di weg. Bala ku ta klap den Sirberi. Sterling no por domina e bala ta sali na banda mirando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka akinan pa Sterling. Sterling ku ta krusa bala mi abou. Luigi. Bala ku ta dal den su kurpa. Bala wèg ta bala akinan di Bencho. Bala di kòp akinan. Pa Rigel Jansen. Ku a subi di dos mitar. Ekipo di SV Estrellas. I ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Mira ku a sali pafó di wega Nigel Coffey ta mustra ku tin un lekshon tiki grave kinan ke no por sigui. Pero ban wak. Bala saka mesora kinan dominá pa Pampu. Pampu ta pèrdè bala. Bala kinan pa Jan Silberi. Botando na na kareda Myron Silberi pero enan e portero. Bala largu haltu. Aymir ta buska modo di dominá, no por. Bala seka Cesar. Cesar ta tap Miki. Un dos, Nechi toke, Pampo ta sali na kareda, ketu bai, Pampo ta perdiendo e bala kinan, Jesse ta bin, ku un pushe trai lomba, bala kinan seka Moneda, Moneda ta kap, Moneda ke bala den su pia, e ta kap, Jesse ta durmi e durmi abou, i ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka mesora, bala seka Yadri Silveri, Yadri Silveri ku un tiru! Kinan e portero ta rechasá. Tras e bala ta Cesar y nan ta derumbié. E ta bira un tiro liber a fabor di ekipo di SV Uruguay. Cesar tras e bala, nos a gana 63 minuut. Bala ku ta pasa mei turende kai seka Jansen. Jansen persende bala ki na robes pa pa Bencho. Anta strop Bencho y asina ki no por sigui. Ban, bala den padera ki nan di Cerberi. Cerberi ta bai laga dos man nan bai kumpra pan sincero. Cerberi ketu bai. Pasando e bala ki nan bunita pa Marta. Marta ta kap bai riba su rechts. Marta ke bala tin ku krusa. Luigi ta domina. Luigi ta sali na kareda ke bala den su pia. Luigi ketu bai ke bala den su pia buskando kinan hañando Juan. Juan ku Bencho. Bencho ta dal den su pia. Bencho butando kinan butando Juan. Juan na kareda Pampu ta bin. Pampu ke bala siguiendo bai kinan Rma Jansen ku un bunita save kinan ku ta tin mester. Bala meimei tereno kinan. Estrellas den plan di kontratake. Pampu ta bin bek buskando Jansen. Jansen butando Kevinson na banda. Na kareda Kevinson tin ku krusa pa yega. E ta logra yega? Si, Kevinson ke bala den su bala, bala meimei tereno. Hayando kinan Sterling. Sterling ta domina un tiki haltu, perdiendo e bala kinan ku Miki. Miki pasando e bala mesora pa Efra. Efraim Soto. Efraim Soto ta bira ke bala. Ketu bai Efraim Soto. I ta saki e bala ta wòrdu saká na banda. A keda drumi abou einan Miki. Pero ta riba pia bek, mientras tanto tin un sake di banda na fabor. Bala kinan seka. Bala perdí aki na meimei tereno. Luigi. Luigi. Luigi ku un pase na banda. Domina aki na meimei tereno pa Sterling. Bala kinan seka Marta. Marta di strop akinan. Akinan Bencho na kareda. Bencho persegí pa Sterling. Bencho ta kap manda cosa su reconocen. Bencho ke bai ke bala di pia Juan. Juan tiene bala. Juan ta tira. Rigel Molina. Ta demostra ke el a bin awe pa sigui hunga y sinke bringa. Bala alto. Bala pa Jesse. E ta kop. Bala ku ta sali na banda. Bala ku ta wòrdu tene no. Bala no sali. Marta ta tene aden. Buskando. Un, dos. Jesse ta korta. Jesse ta saki e bala bin na banda. Juan no por tene aden y bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di. Si ta bai bin un kambio kinan. Si, manera mi a kere ku Nigel Coffey no por sigui mas. Su lugar ta subi Destin. Dime mucho hombre aki. Jean Gary, Gary. Bala saka mesora. Bala kinan. Yes, Juan John Moneda Salgado, un tiro djaleu. Sake di gol na favor di ekipo di SV Uruguay. Bala largu, altu. Bala ku ta sali na banda, birando sake di banda na favor di ekipo di Estrellas. Bala ki na seka Myron Severio, un gano tremendo wega we. Bala seka Pampu. Y Bala ki nan cruza. Den Bobby de portero. E portero ku sake di kopa kinan. Bala meimei tereno serka Jerry. Gary. Gary nechi ku un steek pass pa Kevinson. Bala kita akinan pa Miki. Bala seka Pedro Dori. Bala mucho kortiku. Pedro Dori ku nèt un dia kita ya bala pa Miki. Miki tin ku kambia bala di manda. E ta kambia bunita asinnan pa Efrain Soto. Efrain Soto den plan di atake. Efrain Soto ta bai defendé akinan pa fásilmente. Pa mi ta bira banda aki tin un hungadó. Findanki ta pidi kambio. Tantu Findanki ta yando tratamiento médiko. Danki kita sapato kinan. Mientras tanto nos ta prepara pa e wega continua. E ta bin un cambio. Ta sali Findanki y na su lugar ta subi Nicolas Raymond. Bala na alto pa Cesar, di kop pa Miki. Bala domina akinan pa Kevinson. Kevinson buskando mei tereno akinan yando Gary. Gary ta kita un fo'i su kurpa. Busando e pase, pase no ta yega. Gary ketu bai ke pase. Buskando akinan Gary ke bala den su pia ketu bai. Buskando di kap, kita un pan dando bun ku bai kumpra pan sin sen. E kruse ta bin di kop akinan pa Nicolas. Bala akinan krusa, Luigi ta kop haltu. E portero ta tene e bala den su man. Ya ki si el a time bon. Bala largu altu. Botando ki nan pampo na kareda. Wak e pa tene bala den. E ta logra tene bala den na kareda. Eh no, ki nan si, esaki sigur sigur ta un tiro liber. Nos ta bai tin Bencho tras e bala mi ta kere. Esaki ta un hende ku pia len sigur sigur ku por krusa e bala den. Tras e bala Bencho. E ta cruza duro. Rigel Molina ta basa trece bonita salvacion. Y Rigel Jansen. Un saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Bala saka akinan. Largu. Di kopa akinan pa Kevinson. Bala seka Gary. Gary ta perde bala akinan ku Cesar. Cesar pasando e bala meimei tereno pa Miki. Miki ta isa Karawak. Miki na kareda. Ku hungador den su loma. Miki ta pasa e bala na banda. Bala kita akinan ku pia. Di kop. Bencho no. Bencho ta domina awor ku pia. Bencho ke bala ketu bai den su pia. Bai rendo bai laga hungador akinan. E ta bai krusa pa Juan. Bala muchu skerpi. Nos ta hungando 73 minuut. Tras de bala, Rigel Jansen pe sake di gol. Sake di gol saka korti. Sterling. Marta buscando kap kinan. Pampu, pampu ta kap, pampu ta kap, pampu ta bola bai kap riba su dret, nan ta derumbe. E ta bira un tiro liber kinan na un lugar sumamente peligroso. Pero mi sa ki ta mas peligroso, e tiro liber bo no tin mester dje, e tiro bo tin mester dje nan. Un pase asina ei. Wak kinan. Bencho con otro oportunidad mas akinan. Nos ta mirando un uh, barrera akinan di un, un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. Kere akinan ta un oportunidad pa bo pasa e balo amo. Bala cruza, bala cu ta dal den barrera, bay alto y na banda. Pero mi tin cu bisa, unda Raichel a bula bay? Esaki bo wak den ripeticion, bala ta bay rechts, Raichel a bula bay links. Ay ay ay. Tiro di skina. Tras de bala pe tiro di skina nos tin Churvel Clara. Bala cruza Cortico na banda. No forma peliger y Estrellas no mester a trece drenta den accion tampoco. Rachel Bonina sacando bala mesora kinan seca Sterling. Sterling buscando kinan bala corta kinan pa Nico Nicolas. Ta bai un cambio kinan den e equipo di Estrellas. Kevinson Cecilia ta ba y na su lugar Ta subi Emiliano Martin Teodora. Ke esaki DT Obi Robert Winklaar ta bai pusha. Pasobra e ta hinka un kambiando un defensa pa un delantero. Bisa kada un punta ta importante den playoff. Ta bai tin un mas kambio kinan. Otro cambio ta bin pa e equipo di Uruguay. Ta sali Jervel Clara y na su lugar ta drenta Milan Blanken. Bala ta bai sigui, bala saca mesora kinan pa bala cu ta seca Raymond Nicolas ta bai alto, Teodora, yes, saca bala, bala domina pa Ifra, Ifra buscando Juan, Juan buscando kinan Pampu, Pampu, bala seca Gary Destin, Gary ta kap, bala kita kinan pa Miki, Miki, bala ta sali na banda mirando saki di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Juan ku Juan domina kinan pa Moneda. Moneda tras e bala ti Isa Karawak. Esei si, berdad. Teodoro no ta un, pero sigur dos meter den posishon adelantá. Tras de bala nos tin e portero Balochi. Bala largo. Big Charles ku Adri tur dos ta kop. Gary domina pa Luigi. Bala ki nan perdi Cesar. Bala ku ta bin serka Nicolas. Nicolas ta rementa bala den laira. Teodora. Teodora ku Juan. Teodora ta sa di for di esaki. E bala ta bai largu. Pero akinan tin un infraccion comete. Ora Teodora ta touch Raymond Nicolas na su pia. Raymond Nicolas riba pia drobe. Sa mira que tin dolor sin na su cara. Su cara bira cora cora. Tras e bala no sin Jesse. Jesse, bala largo haltu. Buscando Big Charles. Bala cu ta Bonds. Rigel Molina tin cu sali. E ta sali tambe trece salvacion. Akinan, bala cruza. Raymond Nicolas. Kita akinan pa Juan. Juan. Bala akinan largo. Botando na careda. Jesse ta kop. No. Bala kinan serka Cesar. Cesar weg de bal dilanti. Einan ta Pedro Dori. Pedro Dori ta domina. Bala keda puta abou. Kap. Buskando. Pase ku ta bin malu. Ta pasa kita kinan pa Sterling. Sterling tambe no por domina. Jesse Jesse buskando Juan. Juan bek pa Cesar. Trankilidat tei bek. Cesar buskando largo akinan Juan. Un dos ku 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 Milan. Milan butando akinan na kareda. Dori. Nan ta derumbe den pie. Esaki ta penalti. Nan ta derumbe den dieseis. Esaki. Esaki ta bira un penalti. Un karchi el pa Sterling. Y aki nan ta duna e bala na Jornet Clara, e hoben di apenas 20 aña. Ta haña oportunidad na un momento sumamente importante aki. Ta bisa do or die. Nos tin e penalti ki nan ta bai wòrdu kubrí. Rigel Molina ta swing, Pampo ta bin, Pampo ta kore i Rigel ta tapa. Tras e bala ta bin Miki, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den gol! Wega ta bira 4-2, gol marká na di 80 minuut. Ora Miki ta hasi wega 4-2 pero mi tin ku bisa un kos si. Hopi respet pa Rigel den e penalti ei. Hopi respet pa Rigel. Sin gaña. Su defensa no a yud'é den e momento di gloria ku el a saka e penalti awor di Jurnet Clara. Anto bon bulá tambe. Sin gaña. Tiki bo ta mira un keeper bai asina. Wega ta bira 4-2. E tras e bala, sin estrellas. Bala pa Myron Silveri. Gary, Gary. Gary buscando, Jesse ta domina. Jesse ta sali cu tranquilidad. Buscando kinan Juan. Juan back pa Jesse. Jesse pa Milan. Milan kinan. Perdiendo e bala, bala back cerca Jesse. Bala cerca Miki. Miki. Miki botando kinan Juan na careda. Juan buscando kinan Efra. Efra back pa Juan. Juan pa Gary ta, ta intercepta. Bala kinan cerca Martin. Martin ta dale bala kinan de Milan. E bala ta sali pa birando un saque di banda na favor di equipo di SV Estrellas. Sterling, sacando e bala di Copa kinan mesora, bala cu ta keda den tereno, no, bala ta sali pafo di tereno, di Copa Raymond Nicolas. Cinco Adri a sali un momentario rato foi tereno y ta regresa back riba tereno pa equipo di Estrellas, e number 77, Adri Silveri, dos bia shete, domina pa Gary, Gary perdiendo e bala kinan cu Efra, Efra ke bala ketu bai den su poder, Gary ta Pite bala, bala ki nan seka Martin, Martin ku Juan. Bala ki nan seka Milan. Milan buskando ki nan Pampu. Bala ki nan seka Jansen. Buskando Pedro Dori. Pedro Dori no por dominá, ta logra tene bala den. No. Bala ku ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. Bala largu altu di kopa kinan pa Miki, domina pa Milan Blanken. Milan Blanken no ta logra tene bala den su poder y ta perde bala, bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Y nos ta mira Estrellas si hungador drumi abou akinan. Si mi no ta era ta mi no por mira. Keda debe bo ta ken ta drumi abou akinan. Si mi por wak tur hungadó e ta parse mi ku Gary mester ta drumi abou pasobra tur otro hungadó ta riba pia. Partido ta wòrdu pará momentariamente. Sake di banda. Nan bala ku ta bons, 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 bons. I Luigi ta laga e bala bai. Luigi ta e bala bai i tin algo ta sosode aki. Mi mes ta bezig ta wak e bala, mi sa kiko a sosode. E ta duna tur dos hungadó karchi hel akinan. Ora Luigi ta haña karchi hel i Myron ta haña karchi hel. Myron ku Luigi. Mira un saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. E Luigi Cristian ta kai sinta bou kinan pa haña tratamentu médiko. Na 85 minuut di wega. Wega 4 pa 2 na fabor di ekipo di SV Uruguay. I nos próksimo wega ta djadumingu. Nos próksimo wega ta djadumingu. Djadumingu ta The Green Beast. E bestianan berde. Brrr. Kontra e chubatunan di Rincon. E chubatunan. No, e kampionnan di un chubatu di Rincon akinan. Kampionnan di Bonaire Day Cup ta topa SV Vitesse, The Green Beast. Djadumingu aki. Tremendo partido. Ban yena stadion. Pasobra den esaki kada un punto ta un punto. Tras de bala. Nos tin Jeurnet Clara. Mientras tanto ku Luigi Christian ta for tereno. Bala largu, altu. Na kareda ta Milan Blanken, pero e no por yega. Bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. I Luigi ta drenta bek den tereno. Bala kinan seka Miki. Miki ta kop. Domina kinan pa Milan Blanken. Milan Blanken na kareda. No. Bala ta keda den tereno. Bala kinan den tereno. Domina kinan pa Martin. Martin ta bai buska modo di su speed. E no ta logra. Milan Blanken. E bala ta sali na banda. Dando sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Jansen tras e bala. Jansen ta manda e bala duro duro. Akinan Luigi tin ku defende. Saki e bala gewoon trankil mi bro. Pero e ta logra saki e bala na banda. Ah, moneda. Nos ta hungando exactamente 88 minuut di partido. Plus locual cu nos ta bay di extra time. Luigi pasando e bala cortico pa Cesar Altamirano. Cesar buscando kinan pasando pa Dori. Dori pa Miki, Miki bek pa Dori. Dori botando na kareda kinan ta Jurnet Clara, defende, si. Defende pa Big Charles. Big Charles ta saka e bala na banda. E un sake di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Algo ta bai wòrdu kubrí. Pa Cesar, Cesar ta saka e bala sinan pa Miki. Miki bek pa Cesar. Mei mei tereno Miki. Miki ku links. Sterling, haltu, largu. Moneda ta domina di kop. I Luigi ta kop. I Jesse ta sali na kareda kitando e bala kinan buskando Milan. Perdiendo e bala. I Milan ta derumba. Milan ta derumba Adri. Bala kinan. Di kop. No, Marta so ta sali. Portero. Ta sali rementa bala ku tur kinan. I Sterling tin ku krusa. Sterling ta krusa. Bala ta ta malo krusa. Pero akinan dos hende na suela. Ora ku portero ta sali. Aki nan a infrakshon komo te. Tin un saludo pa Panchek Damascus. Ku ta sali di Henkel aki nan. Tantu dos hungadó ta risibí tratamentu médiko akinan. Un di nan ta riba pia ku ta Marta, ke ta bai drumi abou. Nos a yega nobenta minüt. Awor aki nos ta bai tin ocho minüt di extra time. Ketu bai tratamentu médiko, mi no por bisa bo kiko presis a sosodé, pero segun mi un botsing, un choke frontal, mientras tanto ku Jan ketu bai ta tene su kabes. Jan! Mientras tanto ku e portero ta bek riba pia pero no ta mustra mucho bon. Tanto ta bin un bons bal akinan. Tanto ku e bala ta bira un Cual ku se yama upside bal, un terugspeelbal ku eigenlijk mester ta un wega di FIFA Fair Play. Tòg no. Bala largu haltu di per. Bo por bisa ta un medio FIFA Fair Play pasobra el a entrega bala bek seka ekipo di Estrellas. Pero no ta locual naturalmente cu Estrellas lo tabata aki. Saki di banda. Bala saca. Cesar. Par maniobra extraño kinan den futbol. Pero akinan Martin, Martin ta mane beton molen kinan riba veld homber. Para ke tuyu. Pasa un dos Martin. Akinan ku Miki. Y Miki ta Miki sa kon pa traha ku beton molen nan. Esei te ko. Dos hungador riba Miki ki Miki ta teniendo e bala ketu bai. E bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Nobenti, nos ta 93 minuut. Sei que tin 5 minuut mas di extra time. Nada no ta imposibel. Si nos ta corda Manchester United, mensen, nada no ta imposibel. Si nos ta corda Real Madrid, ta cosnan di historia cu den extra time, cosnan por sosode. Tras di e bala kinan, Moneda. Moneda! No, sei no. Cosnan por sosode si, pero mester tin accion. Un di greatest comeback nan ta sigur sigur di Manchester United den Champions League y otro mas tambe den Champions League, Real Madrid contra equipo di Atletico Madrid. Portero. Bala largo alto. Buscando kinan Efra. Efra ta domina. Efra. Bala pa Nicolas. Nicolas pa Juan. Juan pa Miki. Miki ta perde bala. Bala kinan ku ta wòrdu pa Pampu. Pampu buscando kinan Milan. Perdiendo bala kinan. Kinan nos tin Martin. Martin awe ku sigur sigur a subi. Ke duna tur di su banda. Jan. Jan Silveri, Jan Silveri ke pase, bunita pase, butando kinan na kreda Moneda, Moneda tin ku kabe bala, doe ta kabe bala den gol! Tin tur kos tei pa hunga den ultimo minütnan kinan, ora Moneda Salgado, Moneda Salgado ta korte ventaha, Moneda ku un gol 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 golazo! Golazo! Golazo marká na di 95 minuut. Ora Estrella ta korta ventaha, si el 4 pa 3. Tur kos pa hunga ainda. Mientras tanto e portero ta drumi abou. Kere elekshon ke el haña prome ke tu bai tonga un ròl. E portero ke ta bai ricibiendo tratamento medico a momento cu Moneda Salgado no ta pordona. Ruman ta trata ruman hinan. Portero ta gatia bek subi riba pia. Lokual ku falta sigur sigur ta tres minuut mas di wega. Tres minuut mas pa ekipo di Estrellas duna tur ku tin i tres minuut mas pa ekipo di SV Uruguay pa wanta lokual ku nan ta marau aki kuné. Bala seka pampu. Bala ku ta dal aki nan den kurpa di e hungador di Estrellas ku ta sigui sak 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 bai. Estrellas bala largu buskando aki nan Martin. Bala na laira y Destin weg de bal cu moneda na careda. Cesar, bala akinan. Y ta bin un tiro liber akinan na favor di equipo di Estrella. Sigur sigur esaki ta un tiro liber cu mi ta manda tur mi hungadornan. Tur hungador bay kop. Aki nan nos a bisa alles of niets. Bala kinan tras e bala nos tin Yan. E cruce ta bin. Di kopa kinan pa Pampu. Mesora Yan bayendo de parti defensa pa Jansen. Gritando Ali. Bala alto. Bala di kopa kinan. Bala pa Marta. Ki tapa Jesse. Jesse ku ta sali e bala na banda. Ta brando saki di banda kinan na favor di ekipo di SV Estrellas. Bala kinan pa Efra. Efra pa Miki. Miki pa Milan. Milan ta saki e bala na banda. Mirando un saki di banda na favor di ekipo di SV Estrellas. Bala kinan pa Miki. Di Juan di kop. Efra. Efra bek pa Miki. Miki ke bala den su poder. Buskando kinan Juan. Bala ta sali na banda mirando un saki di banda na favor di ekipo di Estrellas. Bala saka kinan. Bala na laira. Luigi ta bala ta bañ'é, ta bin Cesar y portero ta sali drumi ke bala den su bobi. Bala seka e portero Balochi. Y e ta skop duro dilanti. Bala ku ta kambia bala di otro i e bala e pitu e pitu e pitu e pitu ta tuma luga. Ekipo di Uruguay ta esun ku ta sali viktorioso i ta kue su prome tres puntonan den playoff di Kaya seis. Sali viktorioso awe nochi riba ekipo di SV Estrellas. Esaki ta tur djadumingu djadumingu The Green Beast versus e Chubatunan kampion di Bonaire Day Cup. E kampionnan di Rincon ta topa asina aki e Green Beast di e ekipo di Antriol. Nos ta ei bek. Danki pa kompañá nos awe den otro tremendo partido. Djadumingu kaya seis ta sigui. I asina ki nos ta despidí. Danki. Te un próksimo, próksimo biaha. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na. na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.